Ижкарын чеберлыко киужъёсъя йӧскалык центрын корам яке рубчик куиськон амаллы сӥзем корам пужы адӟытон ужа. Отын Удмуртилэн пӧртэм ёросъёсысьтыз кибашлыослэн юртъёсазы быдэстэм арбериос возьматэмын. Рубчикын вань кык зевез: фоновой и орнаментальной. Орнаментальной пӧрме за счёт лосты. Ми сое ӝутком ке, милям усьтӥське орнаментальной зевез, и ми отчы лэзиськом орнаментальной синэсмес вылытӥз. Сэре шуккиськом уже фоновой синэсэн. И озьы милям пӧрме пужы. Та амалъя куиськыку орнаментальной синэсъёс мукетъёсыныз кечат луо, соосты корало кадь. Сыӵе пужы туж чебер но яркыт адӟиське. Корам пужын это вертикальной синэсъёсыз возё, медам синэс провисать шуыса, со фиксировать-тэ орнаментальной синэсэз. Со туж соку луэ практичной. Али корам пужы быдэс элькунын вӧлмемын. Озьы ке но, пӧртэм палъёсын кибашлыос пӧртэм пужы лэсьто, шуэ Вера Фардиева. Северной, это, районын ужало кык буёло синэсэн. Нош южнойын трос буёло, потому что отын матын бигеръёс. Южнойёслэн больше орнаментальной, это, геометрический сяськаосын лэсьтылэмын ковёръёссы. Севернойёслэн, соослэн кыӵе ке но растительной, это, постепенно это повторяться кариське. Калык корам пужыен пӧртэм арбериосты чебермалляз: ӝӧккышетъёсты, ӵушконъёсты, дӥськутсэс. Лымшор ёросъёсын пужыез ковёръёсазы кутыны яратылӥзы. Шор удмуртъёс шор дэремлэсь сэз улзэ сыӵе амалэн куылӥзы. Али та амалэз туала удмурт кибашлыос ӵем куто. Миндэръёс, азькышетъёс, шобретъёс, ныпъетъёс лэсьто. Дизайнеръёс пужыез коллекциосазы пырто. Пальтоосты, жилеткаосты, юбкаосты соин чебермало. Соос ужъёсазы вашкала сямез но туала мылкыдэз огазеяло.